Biar bapak kejem sama kacangnya, tapi sama duitnya bapak mudah. Biar sama ini kecil nggak bisa. Ditaruh lagi Ngomong-ngomong, kopi, Nggak mau kesiram sih itu bisa ya. Tapi tahu kalau uang Enak 1 juta ngopi. Itu Ah, punya rumah kan? Saya Punya, Pak. Ada, Pak. Saya kasih 1 juta. Iya. Nur, jadi ansip ngapa apes amat gue ya? Nggak pengen jadi ansip, pengen. Udah jadi ansip, meraratnya seumur-umur gue, Nur. Kong, lu sih nggak usah bilang juga orang tahu muka lu tampang susah. Wah, gue kepret copot pala lu. Ini tampang susah, ketahuan. Ya, uratnya. Urat gua apa? Urat lu urat apa? Urat badak lu. Kalau urat miskin, biar gimana juga dari muda sampai tua miskin terus. Kalau urat kaya, Urat kaya dari muda begitu melek juga melihat rumahnya udah bagus. Kaya aja ya. Nah, Kalau urat garap, nah ini. Nah, menghina. Bukan yang hina, kenyataannya ngomong. Soal susah sih bukan lu aja dong. Ah, Gue juga mana di rumah tau nggak? Ah. Bini gue mau beranak. Apa yang beranak? Bini gue. Ya. Terus rumah kebocoran. Lah bini mau beranak dibilangin gua, emang gua dukun. Udah sering kebanjiran. Mana banyak tikus. Syukur, syukur, syukur. Bagaimana kurang susah. Lah iya emang susah juga lu merarat juga, Nur. Ya, Pakainya. Ya seri lu sama gua mah namanya. Bukannya seri. Ini jalan luarnya bagaimana kita nih supaya kita ada punya? Ya, Coba. Gua pikir sih kalau gue punya duit 1 miliar. Nggak, 1 miliar. Lu mah bukannya 1 miliar, jarum liar kan. 1 miliar gua beli sawah. Oh, cita-cita lu. Ah, Kalau punya duit 1 miliar beli sawah. Iya. Sama sama gua, Nur. Lalu lu? Gua kalau punya duit 1 miliar, gua beli kebo 40 ekor. Jadi saya bisa kasih 1 juta. Ya 1 juta. Ah, ini siapa namanya? Saya Nirin, Pak. Nirin juga 1 juta. Oh, jadi dia 1 juta, saya 1 juta. Dapat, Pak? Kalau mau, saya kasih, saya berikan. Kalau enggak, enggak apa-apa. Ah, mau, Pak. Mau, Mau, Pak. Mau, Pak. Bapak saya percaya baik orangnya, Pak. Ya, tanya. Biar bapak kejem sama kacangnya, tapi sama duitnya bapak mudah. Biar sama ini kecil nggak bisa. Ditaruh lagi. Ngomong-ngomong, kopi, Nggak mau kesiram sih itu bisa ya. Tapi tahu, kalau uang Enak 1 juta ngopi. itu Ah, punya rumah kan? Saya Punya, Pak. Ada, Pak. Saya kasih 1 juta, Iya. 10%. Apa yang 10%? Ah, kalau rumah saya bukan 10%, Pak. Ini kembaliannya ke saya, setiap bulan harus bayar 100.000. Sebulan. Sebulan. Sebulan 100.000. Iya. Kecil itu mah kecil. Jadi sebulan impas gitu. Enggak, bukan begitu. Bukan 3 begitu, bulan 3 bulan modal pulang balik. Kembali. Modal pulang kembali. Jadi Jadi 3 bulan tuh harus kembali modal. Kembali modal. Ah. Gimana lu? Itu, pikir tuh. Ntar anu lagi ah. Ntar muyengin nggak? Muyengin. Muyengin apa? Lu Gaji kita. Udah, uang itu bukan buat dagang. Iya, Pak. Kenapa takut-takut? Ini lu dari rumah ngacak. Nggak usah dipikirin. Lu ngomong klumak klumik muka mulut lu kayak pantat ayam lu ah. Udah, yang penting mau aja, udah mau. Ya makanya lu tadi Jangan mikirin soal balikannya ntar 3 bulan. Yang penting kita. Tapi ini nggak ditaruh kan? Mamat udah bijaksana. Lu perempuan jangan banyak tahu. Lu mau pegang duit 1 juta nggak? Mau. Lah iya. Diem aja. Iya gini aja. Enggak ya, Pak. Ah, udah. Ah, udah. Mau, Pak. Berani, Pak. Kan nggak ada jaminan apa-apa kan, Pak? 3 bulan kagak dipulangin uangnya, itunya uang saya. Iya. Rumahnya saya besar. Rumah, Pak. Iya. Kan bukan rumah kita. Jadi kalau 3 bulan nggak pulangin, rumahnya dibeslah, Pak. Iya. Apa dibeslah? Maksudnya disapuin supaya bersih? Dipunyain saya. Diambil. Iya dong. Allah. Mau aja mau. Jangan bikin soal kembali enggaknya 3 bulan. Yang penting kita dapat duit. Happy, bakal happy. Bakal happy, mulut tuh bau. Bukan dia, Bapak. Emang gitu dia mulutnya, Pak. Enggak ada jaminan apa-apa sekarang ya, Pak. Oh, sekarang nggak ada apa. Heeh. Udah, mau aja udah mau. Kita soalnya. Mau, udah. Ingat, Heeh. Ya. 3 bulan nggak kembali lagi uang saya, rumahnya diakuin sama saya. Udah. Pokoknya, Pak, ambil aja, Pak. Pokoknya kalau umpama saya nggak paham Bapak nih omongan saya. Kalau Bapak nggak percaya nih, saya bawa surat-suratnya, Pak. Ada, Pak, tuh. Komplit. Lah, Iya, tunggu ya. Nih, Pak, tuh. Udah, yang Dapat penting tapi mau, saya, mau, Pak. mau. Tunggu ya. Ya. Ini nih bukan main loh. Gimana? Semua itu kopi orang. Gua nggak takut, soalnya kan bukan rumah kita. Eh, ini begini. Yang penting kita dapat duit bertiga kok. 3 bulan ini kita ada tangan kita, begitu kita pulangin, nah ini kita ambil lagi. Kita ambil lagi. Jangan Nah, lagi nih. tadi kalau kita ambil. Yang penting tuh duit keluar. Udah ketahuan ya. Nah, lu berbahaya lu ah. Ah. Aduh. Masya Allah, itu duit. Ini semua buat saya, Pak. Itu duit semua, Pak. Harus tanda tangan dan perjanjian. Tanda tangan. Saya nggak bisa tanda tangan, Pak. Ya, apa aja bisa. Apa cap jempol, apa cap apa. Jempol. Kalau saya, Pak, tanda tangan nggak bisa, jempol nggak bisa, cap apa, Pak? Jotos. Di mana, Pak? Nih, sini. Namanya Nirin kan? Nirin. Bin? Bin kumpul. Ya. Nirin kumpul. Sini sini, Pak. Sini. Sini. Iya. Apa itu? Pakai nama jelas, Pak. Wah, itu bagus. Nah, Pakai Pak. nama jelas, Pak. Pakai nama jelas dia. Satu nama jelas. Nama jelas. Jelas, Pak. Saya nulisnya nggak bisa, Pak. Hah? Makanya sekolah itu penting. Jempol aja ya. Ya, ilah lu makan belum kok kobok amis tangan lu, bodoh tapi lu makan. Wah. Kopi. Jadi jilat begitu. Manis. Waduh. Tanganku disemutin nih. Iya. Siapa yang terima? Saya, Pak, saya yang minjem ya. Yang terima ini, Pak. Yang minjem. Sebulannya 100.000. 100.000. Jadi Beres, Pak. 10% Iya, bunganya. 10%. Oh, ingat tuh. Oh, ada bunganya nih. Bunganya 10%. Yang 100. Iya. Oh. Sama orang-orang bisa 20% saya ambil. Baik dah Bapak, saya percaya dah. Tapi kasihan sama saudara ini jangan sampai sengsara. Terima kasih, Pak. Terima Kapan kasih. mau kaya? Udah bosen banget saya miskin, Pak. Pengen kayak Bapak nih. Iya. Ini buat gua yang ini bukan. Iya. Maksudnya sama mungkin. Bukan apa mau dikentit aja. Pak. Kalau gitu jangan lama-lama ya. Iya. Lah, saya yang jangan lama-lama, Pak. Ya, lah kalau ngomong selamanya begitu mulu ya. Ini ditinggal, Pak. Ya ini tinggal. Tinggal. Nah, nanti diambil lagi, Pak. Ambil lagi, Pak. Saya permisi ya, Pak. Permisi, Pak. Permisi, Pak. Sebagai kakak. Assalamualaikum. Ah, ini lah. Ini tahu. Ini kacang boleh muja. Udah. Asal makan kacang ini kaya. Bisa. Dilatih jangan takut. Heeh. Setiap bulan bunganya 40. 40. 400. 400, 400. 400. Lu mau nggak? Kalau mau boleh. Kalau enggak apa-apa. Saya Lu cuma kalau mau udah berhenti dagang ini aja jadi hansip. Ya, kesian. Dagang. Iya, ya itu mah tinggal terserah bijaksana bobokir dah. hitung-hitung nungguin umur. Tuh, nih. Ini bapak panjang kalau begitu sama yang miskin. Dapatnya. Giginya. Ah, rumah punya kan? Ya, rumah punya, Pak. Iya, Pak Tombel punya. Ya, saya biar kecil-kecil juga rumah sih ngontrak. Ya, udah nggak apa-apa. Kontrak ya, Pak. Tapi jangka 3 bulan uang saya harus pulang kembali. Semuanya. 2 juta. Iya, Bunganya sama biangnya. iya. 3 bulan bunganya apa namanya pokoknya pulangin. Heeh. Ya. Ya, bisa. Kalau nggak sanggup, rumahnya saya beslah. Bisa, Pak, bisa. Mudah-mudahan aja ketemu rezekinya. Beselah apaan? Lah, ilah beselah masa kagak tahu beselah. Apaan? Nah, rumah satu dibelah dua tuh. Lah, kalau. Wah, Bisa, Pak, bisa, Pak. Bisa, bisa. Bisa. Sanggup. Namanya siapa sih? Saya Pak Bodong, Pak. Dari kecil bodong. Enggak, udah gede mau menjelut. Yang bodong sponsornya, Pak. Bodongnya. Iya. Rumahnya berapa kali anu? Ya 6 kali 24. 6 kali 24 berarti Berikut jalanan udah segala belakang. Nanti anaknya sekian ya. Iya. Nah, siapa? Saya. Tompel? Nur, Nama saya. Iya, Nur. Ah. Lihat ada tompelnya aja. Iya. tompel aja deh, tompel. Enggak, Nur Tompel gitu ya. Apa? Tapi jangan pakai Bram, Pak. Ini nih, baru kita nih. Ah, nanti uangnya gini aja dah. Ah. Saudara datang ke kantor saya. Kantornya di mana, Pak? Masa nggak tahu? Ya, kalau saya tahu masa saya nanya. Lurus saya di sana. Ah. Nah, di situ ada kober. Iya. Nah, di sebelah itu. Oh, kantor Bapak. Itu keramat. Nah, kita muja di situ, Nur. Dari situ turun ke bawah. Oh, turun ke bawah. Iya. Ada turunan. Nanjak ada empang. Ah. Di situ banyak gubuk-gubuk. Oh, itu di situ kantoran Bapak. Ah! Lah, kena amat kita. Rumah saya mah di atas bertingkat. Oh, yang tinggi. Tuh tinggi, lihat ada merek di depan. Ah. Rumah Pak Bokir. Itu rumah camat. Lah ini dia rumahnya di mana? Apa nyampe sih ke rumah, Pak? Di sebelah itu. Tanya Oh, aja di situ. Sebelah rumah Pak Camat. Ya. Bokir. Itu. Ya. Bokir. Rumah Pak Bokir. Nanti saya datangnya ke sana ke rumah Bapak. Iya. Iya, Pak. Bersedia kan? Saya bersedia, Pak. Peraturannya begitu ya, Iya. jadiannya begitu ya. Iya, Pak. Jangan lupa ya. Ah. Cepat kaya bakalannya. Insya Allah, Pak. Insya Allah. Dong. Nih. Kita tos dong, tos.